rod nga agpawit ka, Carlo, honey. Intong bigatan, honey. Tadyak na nagsuldo. Sa pagputag pauit intong bigat. O sige nga rod, ha? Urayak ti pawit mo, honey ko. Agyaman akmanan. Ay na, talagang awanan biro kakan ka. Ngamin, naparabor, man nakaawat, nasingpet, nalailo, kan nagagat anobyo. Madami nan kan kadagiti sapsapulak iti may sa alalaki. Wen, kasta ti kinapatag mo kanya kanobyak, Lili. Ipay ko amin na pakaragsakam. Kantak no di ka agsapol iti kasukat ko. Ay na, awanan ti rason tapno agsapulak payla iti pangisukatakan ka. Yakon makasapul iti kaskan ka kasingpet, honey. Pagyamanak no kasta. Alang arudan, tanay. Anda payaramidag, honey. Umawag akmanan intong bigat. Okay, honey. Bye. Kahit anyat ko na nga hilili. Agpaw iti kwarta. Wen, ngam inton bigat ka nun. Ta saan pa'y nagsweldo? Ay, sayang. Kunak no itan ti pa nagpaw it na. Angam sana balay. Urayan talatan anak ko. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. O, ato yan ti kwartayo, nanang. Nairuwar kon ti pawit ni Carlo. Ay nay, adaman kwartatan anak ko. Angam nayo na mabasita. Adumagkang ka. Agudwata kumaa anak ko. Tanay, adumot ti kasapulak. Adu ti paggastusak. Gastadura kayo mangamin. No ikan kayo itidakkel agatad. Maibus mat adagos. 1 millionaire kayo mangamin. Ay nasa nabali at akanayon mo't ti panagpawit ni Carlo kang ka. At dagatangak nanang. Sukatak ti cellphone ko. Takayat ko, di kabarwan ang modelo. Manot balor ti gatangam aya. 100K, nanang. Anya, nagngina mo daytan. Yag mo nga rog ta pagsukatam a cellphone mo ataw sarag. Ay saan Adda pang tidak dito'y nanang. Asinaw ni Alfay? Ada mo cellphone nan? Saan? Jacob sat na. Taawan ka no cellphone na. Kaasimot. Sapay agis eskwela. Magpasugno daksan. Ado mo tuntit. Itad mo iti pamilya ni Alfay ngam siyak nga inam. Saan mo't? Italaang maninday to'y. Tani, kaasimot Jacob sat ni Alfie. Nalangarod. Ngaminton maminsan. Siakton nga inam ti prioritem. Wen ka di. Danag yun aya. Welcome to Jenna Almoida Drama. Hello, nanang. Kumusta kayon? Hello, Carlo, anak ko. Kastoy agtarangkaso Anya, agpa-check up kayo Naibustay kwartayo na ya. Ay, basitan tinagbati anak ko. Tainutang ni uncle mo. Ta nagpakpakaasi apabulutak. Tada emergency apaggastusan na. Anya, di awan paggatang yun iti agas yo. Awanan na anak ko. Ngam okay laang. Agimbagak tulat ta. Sapay na ipawit kundi sweldo ka ni Lili. Jak makarwarita, ta bisyak nanang. Jak makapawit. No kaya tiyo, mapan kayo di balay dalili, ta ikan na kayo ti kwartayo. Ay, saanon? Kababain. Basta mapan kayo, nanang. Mangkita kayo ni ti kuyugan nyo. Awagak ni Lili, ta ikan na kayo ti kwartayo. Di kayo nagkadkad. Agungatak no di kayo agpa-check up, nanang. Apay anak kami suot ka, Lilay. Hay, imawag ni Carlo, nanang. Umay ka no jay inana ita dito'y balay. Anya, apay kanungay. Umay ka no dumawat iti kwarta. Sapay nagastos kunti impawit ni Carlo. At dapay kwartayo din At dapay mo napatay. Pabuludan dakman pa'y nga rod. Uray 2,000 lang ang nanang. So katakto no agpawit manan ni Carlo. Nagdakkel mo ta 2,000? Sa nga ribo lang, mabalinan. 2,000? Tapno awan maibagbagada. Agpa-check up ka no. Agkaanusan na ngamin tagpilay jay public Tapno basitlat bayadan na. Basta ikanta yun iti 2,000. 5,000 ti ibagbaga ni Carlo nga itid ko. Ngum awan kwarta ko. Malangarod,
Mabitlang! This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Naimbag nga oras mo, abalayan. Umay kami man. Nay, ada kayaw. Ala, sumrak kayaw, abalayan. Kadwak to'y kaanakak, nilanay. Ta medyo marigatanak no awan kadwak. Kauwan awan problema, abalayan. Naimbag nga oras yun, nana. Kastama at balasang kaw. Ala, agtugaw kayaw. Agyaman kami, abalayan. Anyat kayat yung merienda nga, abalayan. Pandisal, kape, Diyos, wano pansait. Wano syupaw, taiso ti dasarkaw. Ay na, uray anya dita, nabalayan. Kan may sa, nabsog kami paimod. Ay, na di kay kadag babay na balayan. Kas kay lasab sa balay. Ay, awan mo nililay. Ada na panan na. Asa si kasuan na ngamin tayo negosyo da itanak mo. Kastaya. Ay uwan awan problema. Ang imbati na di itid na kwartakan ka, abalayan. Antoy, eto, 2,000. Pasensyakan at tani ada naggastusan ni Lili. Gimatang ngamin iti materialis ti mararamid abalayda. Apay, sa dinugayam ti pangipatpatakderan da iti balayda, abalayan. Iji bangir a barangay, abalayan. Medyo adayo ditoy, kan ada mapagna. Sana makadanon ti lugan. Iji mo lang amin tayan tinalaka adaga. Kan amangan no di mo kabailan ti magna numapan ka ijay. Adayo ti mapagna. Siyak tupay ka jakon inulit tinapan. Simakit ti sakak. Sangat pay. Aya, ti amok akit dito'y abay mo ila ti balayo. Saan at di mo kayat ni Lili dito'y? Naariwawa ka no ti lugan. Igid nga min ti kalsada. Kayat na tinaulimak a lugar. Ay uwan tinapatag at danton bukod da abalayan. Nanang, kadwak ni Alfie. Dito yun balay nga agnaed. Anya? Naimbag nga orasyon na. Kastama at barok. Mala, sumrak kayaw. Rumwarak mamot. Papanan nyo manan. Basta dakwar tayo. Ruwar kayo arwar nanang. Ay gagangay ti single Makapan iti sa dino man na kayat napapanan. Di kay man agpakarabiin Makapuyat kay mat nga uru-urayon. Inton bigata kun nga agawid. Maturugak ton iti hotel. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Magastusan ta no dito'y hotel akanayon ti pagturugan talusya. Kanya nga rod ngay. Talaga akasta Julio. Saan na balay? Nasaan mo't asikat gas-gastos? Siyak mo't. Siguro dakkel ti pensyon mo. Saan mo't unay? Sakto lang. Yawid nak ngamin na ni Jibalayaw. Tapno saan tan nga gastos. Saan pa'y ngamin nga amuta anak ko ti may papankan ka? Diyak pa'y nakasagan amang ibaga keng kwa na Julio. Apay, di na kaya ta makiasawa ka manan. Diyak nga rod amaw. Diyak sigurado. Ang nubilang di na kayat, awan maramidan na. Ay kastagawid tang aruden ay Jibalayaw. Isulakat itinobyo nan tiag no mariti balayaw. Amangan no madamdama papanawon da ka ijayan. Ayun anya. Sapay awan balay jay nobyo na. Makipagnanaidla ka no iti kabsat na. Iso nga inyawid na ni jay balay. Iso nga ron ako na agawid ta ni Jibalayo. Taag na idtamad ta ni jay. Ibulgar tan ti relasyon ta. Nalangarod. Si Katimakaam mo, Julio. Welcome to Jenna Almoida Drama. Anyamot daytan nanang. Makigidgidnan kayo mat makinubnobyo. Nay, apay da kasaya ka nabayag mo't tanabalo ak. Agpada kami matabalo ka ni Julio Kunwan gayam. Nakitak jay relo kan sapatos na. Isumit day jay ginatang mo ide. Ako na yung irigalo yung ni Uncle Pilo akabagis yung. Kwa,
Di ngamin kayat ni uncle mo. Iso nga intad ko na kan ni Julio. Pasig pa'y abranded kun minginaan dagiti kawas na. Siguro, iso ti papapananti kwarta nga itid ko kada kayo. Kauray matsika. Ni Alfay ti papapananti kwarta nga ipawpawit ni Carlo manipod abroad. Ha? Di ka man kon didilaw kanyak, Lilay. Tagpada talaang. Nulapdan na kamakin nayat kan ni Julio. Nasaysaya at laamaamuanan ni Carlo ti amin. Tapno agsardangan amang ipawpawit iti kwarta. Anya? Ay, makaamu kayo no makiasawa kay manun. Desisyon nyo dayta, nanang. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Masikuga kun Alfie. Dita ka di pa'y agkasar. Kaya't ko ano agkasartan. Ang awan ba't nga rod kwarta nga aramatan ta, Lili? Kat, mangibagaak manan iti kwarta kini Carlo ta iso ti gastusan ta. Apay, di ka masayangan iti kwarta ang magastos para iti kasarta. Idulin talangan ti kwarta. Pagbingayan ta. Wala, nga masikuga kun Alfie. Kat, anya ko man ang masikukan. Di kayo matpanawan iti anak ta. Si ka lang ti love ko, Lili. Sapay ko mga rod ata di nakisuksukan. Si kakit tiya. Ang mga no dadya Carlo ti Pilyam into nagawidan dito Pilipinas. Saan? Iti anya aga po. Anyamot day ngay. Laklakay nga adayo ngam siya. Kun adayo ang nagugwapo ka ngam iso. Jay kwarta na laang ti kayat ko kan kuana, Alfie. This drama is owned by Jenna Almoy the No Drama. kayat yo, ag-double wedding tayon, Lilay. Anya? Saan nun? Di kam agkasaran kini Alfie. Tagastos la day pa. Ibagayo ano agkasar kayaw, ta makigidan kami man. Tapno mamaminsan ti gastos. Saan dito ti pagkasaran tayo Uray beach wedding no isaw. Tapno adayo dito lugar tayo. Kan dagiti la close friends tayo ti awisan tayo. Ay na, may imagine ko gyum. Ay, nagganas ka nga tantag kasariti igid ti baybay. Ay na di kay agara pa apon nanang. Taawan mapasamak akasar. Sayang ti kwarta. No kayat nyo ti agkasar, di agdiskitar ni Tata Julio iti kwarta nga aramatin nyo. Tanuda kami, saanan dayta? Ang masikog kamatan. Kasano nga no panawan na kanto na Alfay. Di awang kamat mo kang kwana. Di nanto aramiden dayta nanang. Siyak laang ti ay-ayatan ni Alfie. Hello, Nanang. Mapan kayon to manage balay dalili. Tagpakuyog kayo kenkuanay tayan ti mararami da balay may. Adayo ka no, magat ko na ni abalayan, anak ko. Adayo ka no, ti mapagna. Tasaan ka no, amakadanon ti lugan. Anya. Kat no igid na mismo ti highway da jay, Nanang. Anya, ne, kunamat ni abalayan asul-sulinek a lugar. Iso asaan amakadanon ti lugan. Ha? Nay, apay nga yakasta. Agdumamat ti bagbagada. Kuna ni Lili, igid a mismo ti highway ginagatang na alote. Ay, jak amo ni abalayan ngamin ti nakasarita. Tayak na danon idinilili. Mapan kayo to manage balay na. Tanay, numaminsan, jak makontak. Pasaray saan na naka-online. Sa jak maawagan no daduma. Agpakuyog kay tumanan ka ni Insan Lani, tapno ada kadwayo, Nanang. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Ha? Naimbag nga oras mo abalayan. Apayakas la nakigtot ka nakakita kanyak. Aqua. Jak ngamin ninamnama tiyo umayo abalayan. Ay adda ka din ni Lili abalayan. Ay, kukwa. Ay, awan. Adda na panan na. Ay, mala. Agtugaw kay pala dito balkaon. Di kay pastor ka ng tanapuro di taunag. Naparpariir mo laang dito Ay abalayan. Sige tayo nakmangirwar itinalami isa mainom. Abalayan. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Kat, imbaga yung adaan. Awan ko na yung kumaa. Kawamot. Apay isang makaayamat. Imbagak nga da na panam. Di ka rumrumwar dito si Ledyo
Sapay adda ni Alfie ijay paraangan. Taim pasibog ko dagiti mulang. San abalin Ibagak to ka anakak. Mala, tay nakikan ida iti meriendada. Mabayag pa'y nga taasumangpet ni Lili, abalayan. Ay kwa, adda text na abalayan. Saan ka no makaawid gayam? Umyan ka no ni Jebalay dahin san na iji kabangi nga ilay. Di da ka no mapalubusan nga gawid. Anya, Ita lang amin man na napimasyar ijay. Ay, da kayo ano umyan kayaw. Ang awan magayam ulis analabaan. Ken awan bakan ti asilid. Tada ti ka anakak. Ken adupay lamok ditoy. Sapay uso ti dengge. Amangan no makagat kayo iti lamok. Delikadaw. ay, uray agawid kami, abalayan. Agsubli kamin tulaengen no nakasangpeten ni Lili. Ay, sige nga rod, abalayan. Pasensya kayo na. Wrong timing mga mintiyo umay. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Auntie, asino jay tuwa alalaki nga aday jay balay dalili itay? Kunamot di abalayan, akaanakan na jay ubing. Ket jay laklakay, may kadwa ka no nga asawa na. Ay, kastaya. Ita lang amin na makitak ide ijay. Tanamin ano mo na napantayo ijay balay da. Uray siyak nga rod. Naglulukmag da lalaki. Agpada da pa'y abutsyog. Kaslada agama. Wen nga rod. Ngam saan damot nga agkaruprupa. Jay mutla tiyanda ti agpadpada. Urayak ti pauit mo ha. Marigata nak ngamin abumangon. Amangan numakon-fine na. Sige, ta, agpauita kintong bigat. Alang arod, agpaimbag ka. Agpakada akong tagtrabaho ak manen, bye. Agyaman na, Carlo. Bye. Kahit anyat ko na agpawait. Wan, ngambasitlat itid ko kada kayo. Tausaron mikin ni Alfie ti kwarta. Dagdagin yung amin tinobyo yu taagbirok iti kwarta. Saan akas ta amang namnama kayo latan iti ipawit ni Carlo? Apay nga yakasta kamatan. Ipulong kayon tupay ka ni Carlo. Kaya't mau tay bagak ti panang loklokom kang kwana. Anya, may ituradyo nga aramiden ti kasta nga uray anak dak. Kawana, amumat abakita kaon. Lakay matan tinobyok. Saan kami na makatrabaho ngam imutan da kami? Saan mo matapagregregatan ti mauawat mo kwarta? Iso kita ang basait, Lilay. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Kumusta kayo, nana? Ha? Carlo? Adakan? Wala na. Jack imbag-baga ti panagawid ko, tapno masorpresa kayo. Ayan ni Lili. Kuna na kami na masakit. Ay, Kumusta ang tirik, nana? akwa. Nanan, rumor kami enta. Carlo? Lili, adda ako. Kumusta kan? Ay, Marsikog ka. Ay, ang tugaw ka, Carlo. Tagsasarita tayo. Ado ti kayat ko nga ilawlawagan ka. Anda ti kayat asawon na ito, Lili. Apaya masikog ka. Apaya naramid mo ti kastoy kanyak, Lili. Apaya inalilaw na. Pakawanan na kuma. At daditan. Awanan ti maaramidan tayo. Nagsakit na panunutan. Amom no kasano ti panagayat ko kin ka. Amin na sweldo ki Jabrod. Danda ni awan nagbati kanyak. Tapno maitid ko lang ti kayat mo. Puyat, banog, kan ilaw ti kalaban ko Jabrod. Kalpasan na, kastoy lagayan taramidam. Ayan ti balay apin aramid mo. Ladingit. Ngam saan anatuloy. Anya, kahit ayan ti kwarta ngayon paw-pawit ko. Awanan nagastos mi aminan. Awan nagbati. Anya, sana mabalin. Masapol nga isublim dagitim paw-pawit ko a kwarta. Taginas gastos yung lagayam iti nobyom. Inalilaw na klili. Isabayadam dagitin nalalam a kwarta kanyak. Inurnong ko amin a resibo. Iso ano di mo kayat ti maidarom. Agbayad ka kanyak. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. kasano daytan ngay anak ko.
tumulong kayong agbayad iti nobyo yu ananang. Saan matlaada kami kin ni Alfie tinairanod iti dayja a kwarta. Uray da kayo iti nobyo yu. Ay, day tangarod ka ti problema. Tamanipod imay ni Carlo dito balay kat saan mo na nagparparik na day ja alakay kanyak. Anya? Kasano nga rod da ito yan? Ibagam ka ni Alfie at tumulong agbayad. Tay sumati kang runaan nanap-napan ti kwarta. Awan mo't kwarta na. Ay, kasano nga tada ito yan? No apay mo ngamin na nakirelasyon ka pa'y lakan ni Alfie. Kadala nga rod ni Carlo anobyo mon. Di kay matagsao iti kasta ah. Takinanunungan nyo mat day nga inaramid ko. Aklo ninyo man kan saan, da kayo timay saan ang durog kanyak amang hut-hut kin ni Carlo. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Pakawanan da ko mananang. Nay, anyat ikid dawam iti pamakawan, Carlo anak ko. Awan mo't basol mo kanyak. Saan kayo pinawpawitan iti kwarta idi? Tagdiritso amin ti sweldo kiti nobyak. Tinobyak ang nangalilaw kanyak. Kinartaan naklagayam. Makonsensya ak nanang. Nilili ti number 1 a pinampanunot ko iti kalabas. Dandani nalipatan kayo pa yan nga inak. Taman manulang ti panagpawid ko iti kwarta kada kayo. Ngabkas di lagayam ti pagbanagan ti amin. Ala, di na kun panunutan anak ko. Awan mo't ti pakasapulak iti adu a kwarta. At dalakat igatang ko iti bagas kan si daan, mayaten. Pasinsyahan dakla ko man nanang. Promise, bumawi ak itan. Dakayon ton ti ipangrunak at tulungan. Kat, kasanugayam ti kaso JX mo. Patuloyak ti darum ko kontraken ko anananang. Pananglo ko ti naramid na kanyak. Isu amasapol nga isubli na nagiti innalala na akwarta kanyak. Nanang, pinanawan na ko ni Alfie. Anya, apay ngay. Nagapa kayo manan aya. Kanayon mo't ti panagapa mi manipod nagsikugang. Ken idi obliga ek nga agdiskitar iti kwarta a pagbayad mi kini Carlo. Pinanawan na kun. Sininaan na kun, nanang. Ay, anyan. Agpadada nga rod iti ex ko ah. Itatagrigatan. Pinanawan datan. Sapay umadanin ti panaganak ko, nanang. Ay, huwag nga rod ah. Apay no agsubli ka kan ni Carlo. Agpakawan ka kang kuana. Saanon? Mabayin akon. Kumaano sa anak ama si Kong. Kat anyat ambom ngay. Amangan nawatan na tasikog mo. Kat ibilang nanto kaspudno nga anak na. Mabayin akon. Awanin rupak nga isarang ko kan kwa na, nanang. Tulungan dak ko mga. Agdiskitar kayo kumaiti pagbayad ko kin ni Carlo. Amangan nyo ipabalod nak no jak makabayad. Pangalaan tangaro diti kwarta ngay. Awan amok, nanang. Sumraka ko mga trabaho. Masikugak mat. Ay, unay yan na yati kasto nagbambanagan ta, nako. Unay mga minan di kas dyan ngay nararamid ta. Mala, agtinulong ta nga agdiskitar iti kwarta. Malaw, asinaw kadagiti agar-arim ken katipilyam nga aklunay. Ni Karding, nanang. Anya, di awan trabaho na tipilyam. Ni Roger kumaki di tipilyam, ta professional dayjay. Awan pa nagayat ko kan kuana, nanang. Kanjak type ti ugali na. At dayabiyabang na. Ay, agpanunot ka na imbag malaw. Narigatan ti panagbiag ita. Isu apilyam man na imbag ti pakiasawaam. Jay adda permanente at trabaho na tipilyam. Basta ni Karding ti ayatak, nanang. Isunto ti aklunak. Anyat ipakanakin ka ngay. Bingkol! Ni nanang mo't. Saan mo't Nagagat mo't nga agtalon. Nagagat pa nga agpastor. Ado ti paspastor na dingwan na. Una, hagam saan nga agsuswildo iti binulan. Jay adda swildo na ti binulan ti pilyam. Jay professional kunak man laangay. Awan nga ron magustuak kadakwada, nanang.
Basta ni Karding ti kayat ko. Sika, Jana. Di mo tultuladan jay kabsat mo, ha? No makiasawa ka, tay profesional ti pilyam. Napintas kayo nga kabsat, iso nga adaw ti profesional nga agar-aram ka na kayo. Apay, asino aya ti naklon ni Manang Malo, nanang? Sana pa'y ngay naklawn. Ang maklunan na kanon iti mabiay. Dayday ki idin kanon akardeng ti kaya na. Ha? Ni Karding nga para pastor iti kalkalding kaskadanwa? Wine? Ay, no siya, jak kaya tapakiasawaan ti kalugaran tayo, nanang. Ay, basta. Profesional. Kun adda na talga na trabaho na mayata indyana. Talaga apilyak tay adda trabaho na, nanang. Ang lumakay mo tan tay professional nga agar-aram kanyak. Ay, kauraya. Basta na trabaho na. May maya gidi Tano po mo saya dagaw sa pensyon kan. Ha? Ay, wala niya. Kaya't yung arod tilakay nagbalin ang manugang, nanang. Ay, kauna. Awan problema iti dayta. Basta mapakan na ka. Kan? Uray siyak mo ta. Basta maipaputputan na mo't mabinsan. Mayaran. Talaga nga ado tagar-aram ka nagiti anak mo anya, Mari Karya. Ay, una. Manipod bimalasang dagiti anak ko. Imangsag ti paraangan may. Nagpipintas mo ngamin ababalasang dagiti anak mo. Sigo mo kidi pintas da. Manipod impas ngay ko idamaray. Wen matkit di Puli ngamin day dilakay mo tigwapo ken napipintas. Tadan sa puli da Kastila. Tadan sa dara di apong da Kasta. Wan, maray. Angam, puli may adwa. Ha? Siyak, tiyan ada ngay malaan dagiti anak ko. Tasyak, tinangipas ngay kadakwada, maray. Pamagilangan ke, siyak ti malaan da. Kasjay ti pamagik, idibalasa nga. Ay, nay, aldaw magaya man. Mapanak kun Mari tamangan numaladaw iti papanak. Naimbag nga orasyon na. Pasyarit ko man ni Malo. Ay, kunak no ni Roger, ti sumarong karita. Si kamo gayam karting. Ni Roger nga may, ti sigsigaan ni Malaw, adumteng ita. Nana? Nagdaldalusak ngamin dito yung nagkardeng. Madamdama ti panagmap ko. So, dita ka pa'y la balkon, dita balkon ti pagtugawa man niya. Ta ayabak ni Malawan. O sige, Nana. Asino di tao iji balkon, nanang? Ay, tayaglaklakaw iti pandisal. Pilpilitin na nga ro na gumatang. Ado pa'y nga ro tay ginatang ka o tinapay. So, di ka rumrumwarwag. Tama nga no, pilitin na ka gumatang. Ay, agure kayo man. Ni Karding sama di nakatugaw iji balkon. Ay, hindi. Uwan nga pa so. Kasangsangpit na siguro. Ala, yung kapay lapagawidan, no, at dati aramidam. Ay, awan aramidak nanang. Inakit di pastor kan, Ala, sige, makambu ka. Nabayag ka din, Karding. Medyo, Malo. Makadisturbo ak samot. Anda ka di araramidam? Ay, awan. Naimbag at tarimwara kiti silid ko. Diyak amo nga da kagayam. Ha? Kunak ano imbaga ni nanang mo? Aywan, kahit mo ti karabasa. Ay, kawan na. At dati ti bakbak ko. Mabainak amang irwar itay. Tamang ano saan akayat ni nanang mo. Kayat na. Manungay ti bayad da ita. Saan ko nga ilako? Itid ko, Malo. Ay, kaagyaman nak nga rod Nagdakkel pa imat. Nagdagsunan nga detang inawawit mo. Ayos lang. Basta para keng ka, Malo. Kahit, kumusta nga iti idat-daton ko nga at keng ka? At da ka di mo ilanam namak?
Uwan, Karding. Si ka tinapili kada kayo nga agar-aram kanya. Ha? Oh, agpaiso man oh. Uwan, Karding. Ay, ayatan ka man. Oh, agyaman ak man oh. Di na kong pinarigat iti gusto. Pinaragsak na kiti kastaunay. Mga nanang, nakaluto ni Manang Malaw. Ha? Diyak pa'y mabisay. Awang ganas ko amangan. Ha? Apay, nagmurmuryat kayo. Ni Manang mo ah. Saan ngagpampanunaut? Inaklon na mo gayam da jay akardeng. Kuna ka ni Roger ti aklunan na. Agam samay. Iswa, masurunak. Kasla kayat kau nga ipagat-pagat yung kapsamaw. Kataan niya nga rod ngay nanang. Awan mabalin nyo iso ti kayat na. Sana bale? Takap-kap na kanyo ti agbali na manugang yu kanyak. May saka mo dyan na. Pilya manaimbag ti akaklunam. Ulito ka. Jay adda permanente at trabaho na ti pilyam. Tapno mabsaw ti bulsa kanchan mo. Win ka di nanang. Danag yun na ya. Umay ni Adonis ita dito'y balay nang. Akluno ko no madamdama. Adonis? Jay lakay? Wala. Ang sanpay unay ang lakay ni Adonis. 55 na laeng, taagtrab-trabaho pa'y. Yala. Sana bali na lakay. Basta madatong. Kanuray lumakayon da jay. Gwapo mo ulata. Apay. Lakay, baro da jay aya? Balo, nanang. Namitlo na nabalo. Adliya! Nanay, babalong mo gayam, naimbag ano, Ay, nananang. Sa anak pa yamatay nang. ay na, urayak la sumgar di tangay bagam. Namilo mo gayam mo na nabalaw, Katanya ko ma. kasanungay, no mabalo manay. Sika ako mati mabalong tao, saan nga isaw anak ko? Ay, nanang. Saan man atay tabalo-balo ti bagbagayo? Agluto kayo kit din iti pamerienda tayo kini Adonis inton madamdama. No kasta, siya tinagasat kada kaming agar-aram ken ka. Diana. Wen. Ngamin, si katinapilik nga klunen. Ken pakiinayatan. Ken pakiasawaan. Oh, marakop ka Diana. Ayayatan ka. Ay, ayatin ka mo't, Adonis. Ita, agayan ayat kayo ni ti anak ko, Sir Adonis. Anyat planom ken kuana. Di nakawagan iti sir. Nana, takayan ayat konti anak mo. Plano ko nga ikasar ni Diana. Ay na, nagmayaten ngay. Agawan yo, tasaan pa'y nagtutudaw. Narigat ti agpas kay no matutudaw. Wala na. Planuan men kini Diana ti may papanin ti dayta. Asawa kong talak mo, nanak riya. Ay na, nagimasin na gito'y pasalubong ni Adonis. At na pizza, supaw, burger ka na na, dadumapay. Mangan kayo laeng nanang. Agpenek kayo amangan. Tanagaduday ta. Manang Malo! Mangan ka mo na! Ay, sige lang nga din. Madamdama akton, takalkalpas ko anangan ni tay. Dahito ya, ti pasalubong malaw. Sana kasi ti pasalubong ti daduma di ta karabasa kas kada tartaraw. Ha? Anya mo da kita pasalubong ngayon. Alala, di kayo nagsawupay nanang.
Tamasakitan mo't anima nang maluy ti kasta pa nagsasauyo. Kahit, agpaysumo nga menti bagpagak. Inauna ka pa'y mga road malaw. Ang di mo usaran, tautik mo. Ha? Awan na ano dahi tapusum laang ti sursurutam. Kasanaw, apo mintas ti biyag mo ngay. Nasingpot mo't ni Karding, nanang. Ay, oray na singpag. No padamat, anapugpugraut. Awan serbina. Sayang ni Roger. Professional day jay. Naimbag lang ngay. Tananakam tuy aday. Amuna ti agpilay iti inaklon na kadag iti agar-aram kan kuana. Mo, agsuswil daw iti binulan. Dandanipay kat ag-retiren nanang. Pensyonadon to ni Adonis, nanang. Ay kat, no bilang pumusa yan. Si Kanton ti agpinsyon dyan Tiday pagbagayo mo't. Ubing pay ni Adonis. Saan pay adumagaday dyan, nanang? Nana Karya, kidawag ko man ti pamalumos yo. Ta ikasar kun ni Malu nga anak yo. Anya, manupay labulan yaw nga gayan ayat agkasar kayon. Kaya't mintimang bukil iti pamilya, nana. Apay, kap-kap na kanyon ayat itunggal may siya. Babalin niyo pa iti agbabaway no kaya ayaw. Ay ayatek unay ni Malu, nana. Isaw, anya makunab malaw. Kap-kap na kanmin ti tunggal maysa, nanang. Ay, naikait. Anyat partsin yaw inton kasariyaw, Karding. Adda talo dadakkel baboy ko, nana. Day talaan, nagbasiton ngay. Day ta, ti pagkarkarit mo, tal-talo ababaw. Nanang, anya kay kadi. Dadakkel mo dagiti baboy na. Nakitak. Agbalor siguro iti nasurok a 20 mil ti maysa. Uray pay, oray di kayag kasaran no, basi tumula ang tisagana. Uray inayon kun atay nuang ko, nana. Ay wala, tapnosan ang matukol ti aklaw. Amuyo mo nga do ti tao, dito'y lugar tayaw. Di kay kundi kasar, no basi tumulang tisagana yaw. Agsina kayo langan, no kasta. Karding, di mo partsyon tinuang mo Sayang mat. Anyan tungay ti pagaradom no partsyon. Day tangaron mo ti pampanunutek, Malaw. Ngam imbagak mo teng kininanang mo, apartsyon tayo day jay. Basta siyak ti makam mo. Noan niya ti adda isulaang. Di mo kutsyon jinuang mo, tapno da pagaradom to. Ala, sikat ti makam mo, Malaw. Mabainak ngamin kininanang mo. Bayam ta kasaritak to ni nanang maipapan iti dayta, Karding. Diana, nalpasan ti kasar ni manang mo. Huwag nga rod, nanang. Imanay mo't gayam jay talo ababoy asagana da. Kunama, tabinilin ko dagiti para serve iti bakan. Imbagak, basitin da. Kung di kasar da ngamin ko nagbasit mo ti sagana da. Mala, sana bale. Tanalpasan ti kasar, nanang. Ay, hawa mo kidi Mangrugain ti riga di kam sa mo. Ta mamirmirao mo ti nakiasawaan da. Iswam sika intun kasaryaw. Ibagam ka ni Adunais. Ta bongga ti pamayan yaw. Wan? Sigurado day ta, nanang. Special to ka no, ti venue ti kasarmi. Mangabang ni Adonis iti private resort a pagkasaran mi. Jay social ka no, a resort. Ay nahapaw. Nagmayatay na. Kan, mamidwa kami to kanong agkasar, nanang. Resort wedding, kan garden wedding. Ay na. Nagbayaton ngay. May imagine ko unti lang mintun kasarmawan ako. Bongga laki diyaga unti isuot muntaw. Wala, nanang. Malalala. Ilaklak ang muntaw di kam sa amaw.
Ta simple lang gamin, ti kasar na iti asawa na. Tawam mo nga raw kwarta na. Naimbag niya doon siya, ta do ti kwarta na. Ay, wala nanang. Ganay na. Tay to bungga, tay badaw no kasarmaw. Tay agsar saragasag abistina. Madi ano agsarsaragasag nanang. Saan yung abagay? Tabakit kayo nang. Malaw, tumulong ka ang mga sikasaw kadag iti bisita anak ko. Tanay, diyak makagaraw. Marugitan to'y badaw. Mabalin niyo matintag sukatan alpasan ti kasarda dyan akan bayaw adonis Ay nanang. na. Nintun rabiay nagsukatak. Anya serbi nga ito'y napinta sa badaw. No, sukatak kadagaw. Japay na ipapas, tinagpapitsor. Malalala, ayabang di asawa. Tatumulong nga agsarb. At jay kusina ni Karding nanang. Isuda ti para luto ijay. Nasaya nga raw. Uray, isula, maitulong naman. Day, agmay sakan di tabalayo, mari karya. Tanak ya asawa mo tindag iti duwang anak mau. Ay, huna. Kapilitan na kasta. Sana makidi mabuti nga uray ang may sak, maray. Wana, ado tayo magkede nga agkakaro ba? Kan nasidaglaang dito iti balay tinakay kamangan ni Malo. Wan, maray. Tadi na mo pinili, tinakiasawaan na. Di mo pada na mamirmira o tinakiasawaan na. Uray, tanagaga ni Kardeng, maray. Nagagagardin ka nagtalon. Day talang, ti paggagagitan na. Sa mga swil daw, iti binulan. At makakwarta mo no agapit itimulan na anateng kan protas. Ay na, awan kasiguraduhan dita, maray. Ada posibilidad na marugay. Mala, sana balay tabak nang sadyay nakiasawaan ti inaudi nga anak mo, maray. Wan, naimbag nga raw, tananakam jay buridok nga anak ko. Amuna, ti pilpilin na. Nakaraing kapabal. Gayam, dyan. Nabartek ka man na si Mang Putadonis. Puri na bilaan niya na kasta. Marabian ka sumangpet. Nabartek ka pa eh. Ay, dyan kaya ti masirsermonan. No kastoya na kayo nomak. Dyan. Labaran na ka din. Tat kaya't kung ti maturog. Dyan kaya't tinaangdod na maturog. Iso labaran na. Rumuanak pa eh. Diyan na bakit? Ni, papanam. Awan sa mo trabaho mita. Inaki jay pistahan. Sada ka no palot eh dyan. Anya? Palot kan majong ti papapanam no awan trabaho? Ay, aywan. Nagsweldo ka din? Wen, namusarik pa iti sweldo. Paduwak. Mangtid ka ati pakitsenda. Ay, ka pa lumutang i-gestor iti masita. Bayadak to no mga makak. Nang, kaya't yu tilamas? Ay, naggatangam di tangay. Nakalapan nila kay Kuya Karayan nanang. Inyig kun dito itani maumak. Kasta ka na yung tisidsidaan mi. Apay, kastalat ko kuhaan jay asawa maun. Jay sa mo lakarayan ti ayuyang nan. Saan mo't tanumalpas ti trabaho na iji talon. Sala mapanagkamal. Kan aday mo't ko alubias kan pipino. Adapay karabasa dita. Diyo kaila ko dagita tapno ada kwartayaw. Urewang kwarta mi basta nasalun at kami lakid ya kanayon. Ayusin day tananang. Awam magpagastusan mi. Tawam pa'y anak mi. No may panggap mo't iti masida, ado ti masida. Kan ado ti bagas, ta ado ti mapapit ni Karding iji talon na. Ay apaw, nangis-ngisi ka na nakaw.
maibababad kan samot ni Jay Talon. Wan tatultulungak di asawak. Jak kaya tag senyorita iji balay. Isa sumurusuro tak ni Karding. Umayak man, nanang. Ay, si kamo gayam dyan na. Ala, sumurkan. Kumusta kan? Naimbag man, ta nakapasyar ka. Uy, nanang. Taumayak pa ilang agbakasyon dito'y balay. Nay, apayan nga, agsangi ka. Nagapa kami kani Adonis, nanang. Laklakayan na babaero day jay. Nay, apayaya. Tsuklaim pagarop. Nga itikas jay akinalakay na. Babaero pa'y lagayam. Anya? Iso ti papananti sweldo na, nanang. Dagiti babae na. Kantibisyo na. Sugador kan artag. Anya? Ay, apay nga yakasta na nakaw. Makapasuron nga ron, nanang. Maumuma akon. Ay ka, naimbag Ano, itid na mo laking katiswildo na. Onya nga itid. Pulos, nanang. Uray 5 aduling awan. Nakaimimot yawanan bain alakay. Ay. Apay nga yakasta. Sana mabalin natin kasta nga raramidon na. Isong agbakasyon akpay man lang dito'y balay, nanang. Uray makalawas lang. Anyat si Dayo, nanang. Ne, anda ka magayam dito ay Jana, ading ko. Kumusta ka ngay? Kastoy nakabakasyon manang. Ay na. Agkon si Misyon ta aday malo. Imo mo gayam jay asawa na. Anya, ni, apay ngay. Aywan, nangyaga kiti si Danyo. Kaparte akarnit native a manok. Nagparti ngamin ni Karding itay sana linuto. No kasta, aglutluto jay asawa manang? Ay nakano isa ti para luto ije balay. Nalalaing pa'y kang agluto ngam siya, Anya, naimbag man. Ay, nilakay ko. Pulo sa din mo mapagluto da ijay. Ultimo panganan na. Di na pa'y maisimpa. Pati danom ngay naman na. Siyak amin ati mangiduol ken ko na. Anya, ni, saan mo takasta ni Karding? Kano sagpaminsanak lang agluto ken aglaba. Taiso ti makakamo ang mga raramid ka na kita. Ungtan nak ngamin no pilitak tagtrabaho. Kanuray dagiti na kay kamangak. Nagsisingput da kanyak. Inispoil dak sa mga roda ni Jay. Ala, naimbag ka pa'y manang. Nagsaya at gayam tinakaikamangam. Hangam siya. Nagtatangsit ti kakabsat ni Adonis. Kandagiti anak na. Awan pa'y respeto da kanyak. Ay, nukastada mo lang. Agawid kan dito. Di ka nagsubsubli, Jay. Maumumaak nga roden, nanang. Anak, agmano ak. Inyagan kayo ti sidaan nyo. Pinartimi ngamin tayo may sa akalding me. Ta awan pagpastura na. Imadon ti tarakan me. Ay na. Nagadumo daytan. Wen, tadamag kong adda ka nun ni Jana dito eh. Why? Nagbakasyon pa ilang. Ta kanayon damot nga agapa ka na iti asawa na. Anya? Sige nga ron. Di ako nagbayag na nga. Ta inak pa'y tulungan ni Malong aglaba. Ado nga min di ilablaba na. Mabit man lang barok. Kaya tiyaw ti suman. Nagluto ak ngamin. Ay, tuwan ana nang. Ngam basit laang. Mabila nga raw tayo na mangala. Ikam tumo da balayan wine. Nang, adto ti kwartayo, Nakalako nila kay ko itimula na anateng. Imbaga nang ikang kayo iti kwartayo. Agyaman adan pagatang ko iti agas ko anak ko. Ni, nabayag samot tanday tang awyak yo.
Agpa-check up kayo langan. Saan? Narbisa na ngamin ide. Isun sa atin nakala kiti dito. Nagsingpo gayam di asawa manakaw. Dalam pagaraw. Saan na kasi di asawa ni ading mau? Awanan bain day. Ay, kinabil na kanuman na hindi adem. Iso ako na sinaan na lagan. Kung saan idarumnan. Sugadur lagaruday, nagkabil pa iti asawa. Ay sus, kasimot nga ron ti kabsat ko, ano kasta? Huwag nga ruda na ka. Masya na kang kuwana. Maminsan, mabasulag ti bagay. Kasla indil-dil ka. Iti day dyan nga adunais. Diya mo ninamnama kas jay. Ay, nanang. Ay, uray kas kumagayam kun ni Karday nga asawam tinakiasawa jay aday madakaw. Basta nasingpait kun nagagay. Ay, apapal ko jay adim kun ka nakaw. Ta napintasan ti biyag mo iti sidong ni Karday. Kat, ay, suray. No, tinagtagibasit ko iday ni Kardeng nakaw. Pagawanan na ko ba? Nala, lipatan yun day tananang. Kat no ada kasapulan nyo, di ka agbain nga umasidag kada kami. Si dadaan kami iti asawa kamang tulong kada kayo. Naimbag nga oras, Mau. Ada ni nanang, Mau. Ha? Ay, ada, asino da ka di? Ada ka di ibagayo ka ni nanang ko? Ada ko maaring. Ada ka magkaya man, Hildo. Sumrag ka. Ala, sumrag ka. Ay, agyaman nag-awi nila, nanay. Ha? Agtugaw ka kuman. Ay, agyaman na maninhani ka. Ala anak, ingka ituloy yung aramidam iti kusina. Uwan, nanang. Sapay kumata din agtulokwan, Hildo. Siya kumalaang ti ayatem. Ikari dahi takang ka. Si kalati babae iti biyag ka. Ay ayateng ka unay. Nanang, Anak ko, kunak no nakaturog kan. ururayan ka nga min, nanang. Ay, sigay ta agpakada akong inay. Tanay, makaturturo ganto'y anak, Mau. Okay nga, Rod. Agannad kay ti panagawid mo, ha? Wan, agan nadak para kang ka. Anak, madlaw na unag ti pampanunutam. Ti ka di may papankin ni Hildo ti pampanunutam, anak ko. Uwan, nanang. Boyfriend nyo ka di day dya lalaki, nanang. Ay, kinapudno na anak ko. Nabayagan akayat ko nga ibagaday taken ka. Ngam nagamakak. Amangan nuguraan nak. Ngam ibaga kun ti agpaysuken ka. Wen, agayan ayat kamin kinihildo anak ko. Anya? Sapay la kumata maawatan nak, anak. Okay ka dilaeng ken ka, anak ko. Wano, kagura na kon. Saan, nanang? Apay nga ron ngay, analid ay ka. Numabalin, uray saan kayo kuman na makiasawa? Bakit kayon? Tawin ko laeng ti bumakbakit. Ngam tiriknak, ubing pay. Kaslarik na ti agtawin la iti pa 25, anak ko. Apay, di mo kaya't ayano makiasawa man din ni nanang mo, apaw. Uray saan kuman, tabakutan ni nanang lulo. Mayat kit day no makiasawa. Tapno wadan tatang mo. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam si ka, Doro. Nay, apay, di mo kaya't makiayan ayat man hindi anak mabakay. Karbangan na matiyagayat ah. Nasayat kit day. Tapno dakan kadwaan na.
nagbayad ti panagbakit na. Tanay, dandane nagsenyor. Ay, jak kayat day dya lalaki para iti anak ta. Ububing nga dayo ngam dya anak ta. Sana problema day tabaet ti tawenda. It doesn't matter nga ron. Wala ngam, istambay mo't day dya lalaki. Makasapol to iti trabaho na. Ay, basta man jak. Madlawa sa dot. Madlawasan nga trabaho. Ta nakamanicure kan pedicure. Baka kita amti kasta lalaki. No sumarungkar, agmalmalam ijay anak kauldag. Di ba, apok? Sikat ti makapanagnag kiti dayta. Huwag nga rod lula. No may ijay balay, maturog tararamidan na. Ilutlutwan mo't ni nanang ay ti kanan na. Nangagmaw. Ay, kit. Madinga road no kasta. Deket anak tante mang biyagkan ko na. Naglalaingan na ngay. Uray sanan, no kasta mo laeng. Tama nga no malugi pa'y kiday. Diyay negusyaw dyan nakta apakanan ni Jay ilay. Nanang, saan ka di pa nga agawit ti boyfriend nyo? Nagadupay mo lang dagiti gargaro na dito'y balay. Ag naeden dito'y balay, anak ko. Kabalaytan. Anya? Ay, saan ka no akayat dalolo kan lola ti boyfriend nyo para kada kayo? Isong arod nga agden na kami latan. Tadi damot kayat nga agkasar kami. Anya? Ni, anda nagsarda nga motorsiklo iti paraangan na na. Ha? Ay, umay ka. Sabdan ta ni Tata Mahildo, anak ko. Nairwar na niya motor. Ha? Nagbiit mo tan, nairwar mo adakos. Ikaw na, ha? Naidawon kumutan, dyan mo ako, ha? Nasayaat nga rod no kasta. At da pagluga na mo na mapanaglako, hindi pa kanam, hanay. Un nga rod, hani. Naimbag ta na panunot mo dayta. Diya kon ag-commute ang mapanagtrabaho. Lay, apay! Talaga nga, wan plano dyan, nobyom amang tulong kan ka dito'y pakanan nyo, Wenilen. Kwa, agurigur ngamin, nanang. Aha! Agurigor la ka na, yunan. Hindi na minsan, agurigor manan. Sa ita, agurigor. Gurigor na la ka na, yunan. Saan nga gimimbag? Ha? Ay na, di mon kaluban to, gali dyan nobyom. Nakadkadlawa sa dutay dyan lalaki. Sinamaw na nakaw. Ay nananang, saan kumamot aday ta sina-sina ti bagbagayo Agin innayat kami iti nobyok. Iso adida kam kumamot pag sinaen. Maginin nayat nga. Si kalang siguro tagayayat. Ta si kamot amin tagtrabaho. Iso tay tagtagadam. Adda ka dito yung mabamban no gamang isa sarbiti ka ng nagiti customer. Ngamjay nobyom. Adda lang ijibalayo na kauldag. Nagswerten na dyan lalaki. Nakaminto pa, dadakil mo kag trabaho kami latang auray lakay kan bakit kamain. Agmula kami latay iti mabalin may nga ilakaw. Ang misungay. Nagdakkalan na karnay ngam sa dumag. Sinaamon day jay. Kastama ka na yan. Awan laki, agat-atap ka. Nagturugam idirabe ko na. Di ta ka malagay. Hoy! Ang subli ka ditoy! Hildo! Nakamotor man ang apimanaw ni Mang Hildo, nanang. Nagapa kayo manan? Sakit ti ulo day tiya tao. Nanang, kanayon kayon nga agapa. Ala, saan na kami latan apakibiangan anak ko? Baybayan na kami, ta problema mi nga agasawa day toy. Hindi na nang mau. Aday di kusina, aglutluto. Ay, ba man ta dumawat na kiti kwartana? Awanan ti kwarta. Kan sinublidan di motorsiklo. Tadi mo mat gayam imbaybayad dagitin inted ko apagbayad mo kuma. Kwartam kidain.
Amok nga do ti kita di ba kanam? Takanayo nga do customer mau. Awanan, in market ko. Kaya mo sakit ti matungpa. Di mo kabilan tinak, Mang Hildo. Pada sa makabilan tay darum ka. Ay! Ibagam di tayo nam tekan nakiti kwarta. Amok nga turlong na iti bangkaw. Pulak to ba iti balayin ay. Adal na ka Manhildo. No di nakikan iti kwarta pumanaw ka. Panawang ka. Kaya mau. Pumanaw ka, no pumanaw ka. Kay kayat ko pa'y ano pumanaw kan. Oh, kung kulam laday ta. Kung ipatay mo no, mabukaw iti biyag mau. Idi day ta, ngam saan itan. Nauma akon iti ugalim. Kanayon nak nga paan. Kan pasaray layat-layatan nak payan. Awanan respetong kanyak. Sadot ka lang arudan. Arta kapay. Isong agsinatalangan. No kasta, pimanawan jay nobyo ti inam. Apo, wen lola, naimbag nga ron ta natauhan mo't lang ni nanang kat sininaan nanday siya lalaki. Ay na, nagsaya atan na damagday ta, apo. Anya din ang ikaw. Ay, jay anak ta alakay. Sininaan nanday sadot anobyo na. Pinapanaw na kanon ijay balay da. Aya! Nagsayatan. Ay rambakan tayo dayta na pintas sa damag bakit. Inkamang tilaw iti manok ta partyam. Na, tasyak pa'y tibaw na mat. Kasi ka na timapan. Kita man no okay matlaan to'y lang ha, kanak ko. Nagpintas kayo matan iti kastasuot yun, nanang. Nagsiksi kayo, ah. Thank you, anak ko. Papanan nyo, aya. At daimit ko at tao, anak. Ay di kanton aglutlutuan, tamang i-take out to iti kanam. Asino ti imit yo? Kwa, may sagayam. Owan, gayam. O sige, mapanakunta ni Aldawan, anak ko. No kasta? At namanan sa bali ang nobyo yo? Wan, anak ko. Ang, apay, di mo ka di kayat no bilang tamakinobyo wan no makiasawa akmanan, anak ko. Nanang, saan kaya parparitan nga agragsak? Ngam no siyak lamay sa. Uray husto ko man. Tadyak kaya maulit tinapasaran nyo iti kalabos, nanang. Nakatumpong kayo iti sadut kan artak anobyo iti napalabas. Naging sisingput la iti damo day di amang Hildo. Ngimidi agangay, nagalas magkayam taramid na. Nasingput tinobyo kita, anak ko. Kat syempre nasingput ano damo. Kasanon no kastumo ila ka ni Mang Hildo day di lalaki. Saan, anak ko? Nasingput tinobyo kita. Kat maipasiguradok nga awan to apulos ti pagbabawyak. No makiasawa kan ko ala. Sorry, nanang. Ngamjak kaya makiasawa kayo manon. Anya? Pasensya kayo na, ngamibagbagak lang tipod na marikriknak. Jak kayat no kunak, jak kayat. Pinagbigyan kayo ni iti kalabas. Ngamita, siyak mat ti pagbigyan nyo, nanang. Nanang, nagsweldo akon. Rumwar tayo ta inti ag dinner itirwar. Nasaya at tada ka, anak ko. Umay ka, adayam amukan ka, anak ko. Ada maghayam sa nga iliyo. Naimbag nga oras mo, balasang ka. Ay, kastamat kada kayo, tata. Anak, iso ni Andring, ti ibagbagak anobyo. Taga kabangibang nga ili. Ay, nice meeting you, Jelina. Excuse me, di na karakupan tasan kayo nga amam mo, tata. I'm sorry. Naibaga ko ni iti inak ti pangadang ko. Diyak kaya ta makiasawa ni nanang ko. Iso ano mabalin, pumanaw kayon. Diyak kaya ta makita ti kadat lalaki dito balay. Anak, anya ka kadi. Respetom ko man ni tatam nga Andring. Nakababain ti kastangar aramidem. Ay, awan bibiyang ko na mabaynan wala niya. Basta lading itak. Ngam talaga diyak kaya tararamidan nyo. Pangaasi yu man. Agnakam kayo, nanang. Mangibabain ka mo't, Jelina.
Makitam, pimanawon ni Andring, kat madlaw anabainan gapo iti imbagham. Awan bibiyang ko. Nasayaat mo't no nabainan, tapno saanan nga agsubli dito eh. Nasingpet ni tatam nga Andring, anak ko. Anyat di mo pangayatan kan kwa na aya. Iso nga rod alakay ti pinili, tabarang kayat mo mata na para kanyak. Ta idi ubing tinakirelasyonak, di mo kayat. Sa itatalakay, di mo manan kayat. Anyat kayat mo aya. Awan ti kayat ko, nanang. Tadyak nga rod kayatin ang makiasawa kayo, tabakit kayon? Bakit kala bakit kanyak? Kat imbagak lang nga rodan nga ubing tirik na. Ay, Apay aya aparitan nak nga agragsa kanak ko. Apay adinak maawatan. pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Basta'y laban ko ti ayat ko kini Andreng. Makamu kaya? No ipilit nyo ti kayat yo, agtalawa. Anya? Diyak kayat ngagtalaw ti anak ko Andreng, hani. Patpatgag ti anak ko. Kasano nga rod ngay. Di nakmet kaya taparaking ka. No di anak mo ti Pilyam, awan maaramidak hanay. Kabalak ti agsakripisyaw nga oray na sakit para kanyak. Ay aten ka Andreng. Iso adyak kayat amapukaw ka itibiyag ko. Ay nga rod taramidin tangay. Adda na panunot ko awagas. Tapno maawat na kati anak ko an ubyok. Anya ngay day tahanay. Ibagata si katipudno nga amana. Anya? Nani. Ngamin, di na nakitkita apulos ti amana. Nga ultimo ladawan. Kadyang impakpakita kenkwana. Mamati nga ta? Pamatsinta ahani. Ape nga da kayo manan diti balay, tata. Di matimbagak ka di kayo no umumay dito eh. Ay, kwa balasang kaw. Ay, winilin hanay. Sikan timang ibaga. Sikan ahani. Sikan, eh? Kuha anak ko. Adday pudnumikan ka kini Andring. Kat sapay la kuma, tadi ka makmakla at anak ko. Ha? Ipudno yung nga? Kuha ngamin. Sorry, no italaang nga ibagak na ito kan ka. Kuha ngamin. Ni Andring. Kat iso ti pudno nga amaham. Anya? Ay, agtala kayo man. Sana tilay bagbagayo. Kanayon yung ibaga ti amak ti karuprupak. Ngam sa anak matatami. Ha? Kan natangos ti agong ko, sana lugpak. Kan kunayon na po daw ti amak. Kwa. Siyempre, ngimisitin talim akayan. Kan agbaliw tila nga no bumakatwan no lumakayan ti tao. Kan kunayo pa yan natayag ti amak. Iso ang natayag akmat. Ape nga ron akas ti height na ngay. Grabe ka mata babae. Nauyaw ka unay. Ha? Agul-uli makalang. Palpaliwak ti style mau. Si ka babae. Ha? Kung namilya na pintas ka may. Andreng. Ay na, no di na kaya't para itinam sandaing. Basta di ka kumamit aguyaw, Ni, sa anak mga aguyaw. Ibagbagak lang tagpaiso. No di na kaya't ngagbalin na may kadwa nga, ma'am. Nakarkaro pa, di ka kaya't ngagbalin na syuman. Di ka kayaw. Ay, Andreng! Papanamon nga ay! Mabitlaan! Yahan! Agsinatan! Dak kaya't tikas na klase ti syuman, ha? Ay na. Nagbastusan alakay. Imbalibag na pa'y tiridaw. Awan babain na. Awanan. Nagpasugnodan ni tatam nga Andreng. Nangagyumot di imbaga na, nanang. Agsina kayo kanon. Di yun ikamat ibagayo kan kwa na. Nagalas ti ugali na. Makita yo? Nabiit kayo pa'y laangam kas jayan timpakita na kada kayo. Iso alipatan yun day jay. Ibagbagayo pa yan nga amak nga uray saan mat. Kan liklikan yun ti maki-boyfriend. Adaak matakad kadwayo di ti balay. Uray saan kayo ngagtrabaho. Ipaay ko amin ang kasapulan nyo. Anya pilat sapulan nyo aya. Ala, wanan anak ko. Saanan? Jakon maki-boyfriend. Jakon mapanidya iparlor. Tapno saan akon apumintas. Katawanan ti agaram kanya, kanak ko. Manang,
Agpabunyag kami inton sa badaw. Tapno mabunyagan ang po ko yaw. Ay, kaya saya at sige daw may kaming tutumulong kundi tatang yung aglutaw. Anyat partin nyo aya. May sala baboy Umdas mo siguro dahit ha? Kada tayo nga agkakapurukan. Malakawan na. Da kayo ti makamaw. Saan mo ta masapul abungga ti sagana? Day, ano din nang nagkaroon yaw? May sala baboy ti parchen yaw. Ay, kawa na tatang. Dakil mo di baboy, may? Ano yun atalo Tanayonak. Inayon ko, tayo dua baboy ka. Ha? Ay natasyaw. Bunyag ti pasken. Sana kasar. Umuna nga po ko taday jay. Ang nagbasay ti sagana. Ay sana mabalain. Masapul nga dumot at ti sagana. Tayo rin sa nga barangay. Wano, dua barangay ti dumaray. Nagadunay mo tatalo baboy ang maparting tatang. Basit day ka no ti dumaray. Saan tayo nga gawi si ti adu ataw? Wanmat nga men, lakay. Kan narigat taga si kaso iti adu abisita. Ay na, ti maayaban na tumulong. Adaw, nagiti babalasang maayaban. Ipakita yung met akabailan nyo taghanda iti bungga, rumyaw. Anyat sirbim amang opisina ngayon kasta. Ay na, aday ta ka Ay, kaya ka mamay! Baboy kumaday dya, pay baboy mau. Ha? Isu nga gulimat ka man si ka. Takwartak, tinaigatang kadagi jay baboy at tarakan kaw, Andrea. Kakamaring. Ingkag pungga. Ado ti sagana. Talong amin ababaw, iti pinartimi itabunyag ti apukaw. Nalpasan kakatasyaw. Nagpungga akaw. Kamangalay ti macaroni salad, kanjay cake. Kinada pa ice cream. Sige lang kaka, madamdaman ton. Ay ka makaamu ka nga ron Ay na, umuna nga main nga apukok dayjay. Isu abongga ti selebrasyon ti bunyag na kaka. Elangan mo sinsinan la selebrasyon ti angayan may. Kababayin magkada kayo akalugaran mi Ken, naipromote sa ngamin ni Romeo nga anak ko iti trabaho na. Ngimato ti sweldo na. Ken, ura gimanugang kayo. Permanente iti trabaho na. Ay, naimbagata na babaunan da, tangtangdanan da. Tapno da mga muawer iti apo ko may. Anyat serbi adakil nga ti sweldo na. No di da mga la iti babaunan da. Saan aya, kaka? Na, ay agsao kamit Anya may bagam nga, iti ko na. Ay ikwa, kayat ko aramanan jay ice cream kakatasyaw. Panawan ka pa'y dito'y atain nakman mangala. Nanang, tatang, umadanin ti graduation ko. Wingaro danak ko. Ay nakamaw dyanan na. Makalpas kanto ni ti panagadal mo. Wala nang, sa wakas, awanton ti paka-stress Hey, anya ti planong mo inton makagraduar ka anak ka. Inton makatrabaho ka ti kahit ko sa wine. Anya plano, tatang? Planong kada kami adadakil mo Ken planong mitibiyag mo. Pag namayan da kamay, itad mo, dagiti masapsapul may, bayat ti panagbakait, ken panaglakay may. Saan na panangiboy-boy, adyo na. Ang rumbang lang agsubad ka magkada kami adadakal mo, anak ka. Apay aya akas ti bagbagami ti anak talakay. Saan pa'y la nakagrad-graduar ngam kasta ka ti bagbagamon? Agulay magkamamait. Laglagi pa yung nagitimbagakan ka, Juna. Tano saan agapo kada kami adadakal mo? Saan ka makaadal? Isuasuruam ti agsubad. Wen? Ay, uwan, tatang. Itaman no bagay ko to'y ginatang ko abadok. Bakit? Nay, mayat may. Pang formal abadaw. Pangusaram. Usarek to no graduar ni Juna. Siyak ti mangimat siya keng kwa na. Sige, tasyak to tag picture. Ay, agbati kan. Agluto ka.
Ni Romeo nga anak ta timang picture to kada kami ngagmatcha. Anyat lutuan aya. Tay sagana. Parchen tayo tayo dua baboy. Kan dua kalding. Hehe, aghanda tayo. Ay na, nawayamat ti kabigatan na panaghanda. Ay na, may mayat no iti kaaldawan ti graduation na tapno naragragsak. Ken mas exciting. Kahit alangan na dya katindaran ti graduation ti anak ta. Ay wala niya. Ay, sige. Mga yabak tulatan iti sa baling aglutaw. Inka mangarod gumatang iti napintas sa pagbadom tao. Ay, adabadok dita. Tayo usarat nga agninenang. Dayay bangan! Sa bali mo ti usaram ti graduation ti anak tamad sa bali mo ti pagninang. Nyam. Gumatang kanto iti sa balay. Ito iti kwartam. Nalakok di may sa kalding kaw. Ay, saanan? Gastos laday ta. Adamot badok. Ay, no di mo kaya't agbatikan. Di ka umay. Anya? Unay mo day ta. May sa ti babadaw. Di ka lagbain. Sukatan mamait. Ay, sige nga, Rod. Inak to gumatangan. Nana Maring, inawis da kayo na tatatasyo? Wan, graduation jay inaudi nga anak na inton maminsan nga aldaw. Wen ka no nga, Rod. Duha ababoy ti partyunda. Inayaban nak mga tumulong ama panaglutaw. Uray siyak mag. Inayaban nak nga aglutaw. Ay kat mapantay tulat ta. Tapno awan may bagbagada. Wen anana. Ay, talaga mo ni tatatasyo Basta agpaskan, bungga. Wen nga raw. Manipod anak aging ga iti apo ko na. Wen nga, Rod. Ay, sana all. Wen angam. Damot pang pangas na. Iso ano kas jay ngagis istorya. Jaklain entertainer. Ay, talaga siguro kas jayan ti kinatao na, Nana. Wen nga madimot laeng no awan mang tubngar ken kwa na iti kas jay nga style na balasang kaw. Nangag kumo na minsan natubtub nga rin ni Nana Andrea di asawa na. Ngamuungtan naman ni Nana Andrea. Ay, alakit. Biyag na day ta. Balasang ka. Masaok laeng matkit day. Wana, narigat ti makibiyang. Mala, intanto nga rod tumulong aglutaw sine. Ala, kakalugaran! Agpapas kaya mangan, daw tinapartay. Dua ababoy, tinapartay. Ada pelitsun manok. Ken ada karnit kaldeng. Ala, mangang kalata! Ket ba ti pandangan nyo kakabsat? Alak manday ti agundaway nga agsao iti sangwanan nyo. Kaya't kulang nga ibinglay ti kapadasan mi asa nga pamilya. Dagiti ado arigrigat mi anaganak. Dagiti anak mi iday agad adal na pailaeng. Ay, kasta tata. Ket ita. Dayto yan ti bunga ti ado arigrigat may. Nakagraduaran dagiti duwa nga anak may. Agtrab-trabahon ti inauna nga anak may. Ket sigurado nga iti mabait. Agtrabaho mo ti inaudi nga anak may. Nagasat ka may. Tada professional nga anak may. Isudan taw ti mangyaon kada kami iti rigat ti panagbiag. Ay, ding ganda kakabsat. Ay, sige, mga kailangan. Tarambakan tayo iti usto ti panagraduaran ti anak kao. Ket agyaman kami iti kadayaw nga may makiragrag sa kada kamay. Duwala nga tinabati ababoy mo. Ay, sa nabalitan dapay upat akal din kao. Ilakom dagi jay? Saan? Apay nga ilako ngay mait. Imbis at yan mo dagiti tataw ka, aglalapusanan tayaw. Aglako-lako ka editan. Ha? Ipasida tayaw ka dagiti tataw dagiti tarakeng kaw. Anya? Nagrigrigatam at tinartarakan?
Adun ti gastos mo kadagi jay ipasidamlaan. Subutempay met nga umuna tinagpunam Di ka gimimot, tamaday. Sana pa nagimot. Subutempay dagiti ginastos mo kunak. Tapno adan tumanan igatang mo iti sabali at taraknam. Sa nga rodain, agswildon ton ni Juna. Awan to ti pagdanagan ta iti gastusen ta. Ta isuntaw ti mangted iti kasapulan ta. Anya? Ay na, sana pagrebangan ni Jonah timang suporta kadata. Ay, pagrebangan na. Anya, kita sa adin. Apay, no sa nagapukadata, nakalpas nga raw, iti panagadal na. Alaman, panunutan man ti bagbagam si ka, Andrea. Di mo amo ti sasawa mababakitan. Agluwas akon inton bigat tatang. Tain nakagreview para iti board exam ko. Good luck anak ka. Lalay nga ti agribyo Tapno makapasa ka, wine. Uy, tatang. Ito iti kwartam. Balunam day tama pa nagribyaw. Ay na, agyaman nak tatang. Ulitak Lalay nga manakaw. Tano makapasa ka iti board exam. Agparti tayo tumanain. Agrambak tayo tumanan iti bungga. Ay, mabalin ti makitugawa, ding. Awan ngamin pagtugawan dito restaurant. Napundo maten. Ay, uwan sir. Mabiit laan. Taikatagtibag ko iti tugaw. Aday ta. Agtugaw kan, sir. Agyaman na ka, ding, ha? Ang hindi nakawagan iti sir. Nanumuak lang. May sakla, jeepney driver. Anyat nagan mo, ading? Taga dito ikakadi? Jonah, manong. Saan? Umayak ko mag-review. Ngamawan pa'y umno apagdagusak dito'y. Nagtransyan taklaan. No kayat mo. Umay ka agnal iji pagababangat. Dapayin mo't may sa bakante ang kwarto. Mano ti abang, manong? Nalakalaang. No kayat mo, sumurot ka kanya. Tapno makitam ti ibagbaga ka kwarto. Sige, manong. Magastusan ak ngamin nga agtransyan. Wala. Ala, mapantangaro din, ading. Mawag dyan nakta. Umay ka no mangala iti pagbayad na iti abang na. Anya? Apay, isan pa'y nga tanalpas ti pa nag-review na? Saan ka no pa'y may? Apay ni Manong na idingay. Saan matakas na kabayag ti pa nag-review na? Sa bali siguro itamit din na pakay. Sa bali mo iday. Tata, kumusta nga ni Jonah? Agtrab-trabahon sa amutan. Nabayag ngaminan ajak makitkita dito lugar tayo. Napan nag-review ijay syudad. Balasang ka. Ay, kunak nagtrab-trabahon. Nabayag mo ngaminan nga awan dito lugar tayo. Wen, tay paspas na ngamin tagripasaw. Tapno sigurado ang makapasa iti board exam. Iso nga agsagana kayo manan kini kakamareng. Tada kayong tumanan ti ayabak nga agluto wine. Ha? Agdamanan pas ka ni Jibalayo, tata? Wait na. Inton makapasa ni Jonah iti board exam na. Siguradong tumanan ado ababo iti mapartay. Ken, parcheck to amin ti kalding ko na batin. Ha? Nanang, tatang, kitain nyo ti pagiwarnak. At danagan ko kadagiti nakapasay ti board exam mo. Nan. Ala, huwag nagpaisaw. Ay na, kablawan na kanak ko. Ay, kablawan ka na ka. Yahaw! Ay na, nakapasa iti board exam ti anakaw. Board passer ti anakaw. Lakay, tangiwa mo mamang. Anya ka mutin. Ay na. Marikrik na akong bakit. Pumintasan ti panagbiag ta. Yaon na tan, iti kinarigat ti anak ta. Ay na, panpanakil na ko na. Anakaw! Thank you, tatang. Ada ko madawatak kada kayo, nanang. Tatang. Anya na ita.
Ibagam adagos tapat ganmay nga awan duwa ba? Kwa. Sapay ko ma, tamaawat yun ni Tito Anobyo. Ya. Nobyaw. Dan aya nobyaw. Tatang. Naamamok idinapanak nag-review. Ay, sige. Nobyo lang, mate. Basta saan kayo pa nga kaskasara. Agtrabaho ka ba eh? Wan! Tatang. Romeo, di mo't ilaklakom ginwang mau. Tatang, tadyang mo lang maasikaso ngayon, way. Tabi siya mo iti trabaho. Apay adam mo, yaw gumatang. Siyak, agam utang agpay Pangusaran nyo ngay. Pag blow out, jakab sa mau. Nya? Kung naman, o dagi jay baboy kang kalding nyo ti partin niya. Kurang dagijay nayunak itinwang. Nagadungay, may. Kas kay mo lagpakasaran. Wain, tapno agbilib, dagiti tattao iti pamilya tayaw. Nya? Alan, ipautang mo kanyak. Ininutag to na bayadan anak ka. Tayin ton makatrabaho di kabsat mau. Siguradaw, ngay kanak to iti kwartak. Di adan to pagbayad ko kang ka. Malala, kakalugaran. Mangan kailang, wain, di kag babain. Ay na, Nana Maring. Kati paray. Nagadumanan ti sagana da tatatasyo. Wen nga raw balasang ka. Kaslamot agpadayan da Bakit tayo, kakatasyo. di pa naggraduaran ti inauding anak mi Ay na. Duwan ti professional nga naktaw. Agpaspasikat man ijayan ni tatatasyo, Nana. Wain, katoy paray bay katoy. Kitbay no kasta ti pakaragsakan na. Uray tagpay sumat a profesyonalan dagiti anak na. Apay masapol nga ibagbagana, kaamutay mo dayta. Ay nabalasang kau, bay am kita. Mal, umay kakidin tamangan tamutin. Ipapasta timangan. Taado aputa hiti sidaan. Ramanan ta amin a karnay ana idasar. Ay, salamat. Naiwakas mo't laangan ti amin. Nalpasan ti blue out ti anak ta. Awanan dagiti tarakan mo. Nakautang ka pa yan. Talaga kasta Masukatan to iti adaw. Kahit napananmanan ni Juna ngay, apay nga awam man dito'y malayan. Napan ijay syudad, tagsapol ka no iti trabaho na. Di na kan nauray itay, so napanain. Agawid mo lang ata. Wan into na da masapulan na trabaho na. Anak kaw, kumusta ti papan mo ijay syudad? Ada na sa pula matrabaho man. Nagpapangit mo't dagijay offer da ijay. Kan nagbasit ti sweldo. Ano, sa matimang rugi ti basit, anak ko, tadumakil taw. Agtrabaho aktaw no makaanakak tatang. Makaanak asaso, Mike. Sorry tatang, nga masikugak. Ay, anya. Ay ngam di ka madanagan. Ta saan kami pa'y nga agkasar iti nobyok. Ta agtrabaho akpay sa akto makikalay sa. Anya. Apay ngay masikog kan. Kinapay nagpasikog ka. Katawan pa'y may trabaho. Ayan tinobyam. Ikuyog mo dito'y balay. Takayat ko ang makasarita. Mabain tatang. Iso abay-bayan yun. Umay tulatan no nakasaganan asumango kada kayo. Tanda ni makatawan ti anak mo, Juna. Ay, kasanungay. Agsapol ka ni ti trabaho? Wen kumangarod tatang. Alatada kami ti mga wawer iti anak mo into na da trabaho. Wen kumaa, ngam saan mo't amabalin tatang. Anya? Sana mabaling nga? Masikugak mo't manan tatang. Ha? Ay, unay kameten si Kati tao. Sinikog amanan to anak ka, ka amom nga wapay trabaho na. Ay, kwa tatang. Ha?
Ikasar mo nga roda, hindi anak ko. Ha? Awan pa'y murnong ko, tatang. Untatang. Ay na. No kayat yo, gastusan nyo pa ilaang ti panagkasarmikin ni Tito. Tas amin to bayadan inton makaurnong kami. Uray ta pag-aayat yo, matagpaspas ken dito'y balay. Ah,